Kipa umin, masapen in, tabang phat hoi, phat pha eimusah u Pathen thangvahna napeu hitin. Tuna kahin seinom chu hile, adeh a Kuki society, Kuki te hi mi lheplhah beite ihiuvin. Sum le pai in jong ikitah pouvin, chule hou thudol in jong ikitah pouvin, imalam jousea hi Kuki te hi kitah nau hi lhasam hi. Tuna kahin seinom chu hile, sum le pai a jong lheplhah ibei a ibei jing u. Imalam jousea hi lheplhah abei a beite ihiuvin eiho hi. Tun jong sum crorepati, billion seilou le millions kinei henlang le Kuki pumpi hi idei dei nut nut kilo thei hi. Lamkai lentah khat jong kilhem lha thei hi. Ajeh chu lheplhah beite ihiuvin. Politics ibolna uva jong min eilheplhah u. Ithilbol jousea hi min eilheplhah u hi. Tunin kahin seinom chu hile, hou thudol in jong lheplhah beite ihi kit uvin. Achesa phatna jong thuhil lhem jat chom chom hung kisep doh a, eiho adeh a Kuki te lah a thu hin sei le, mi jat nom khat ilheplhah kit u. Kichai, khonunga in kigel doh u. Ana kichai. Eivanga tu jinga jong ilhem um. Eivanga ichiva jong hi kilheplhah sah kit thotho. Hitabang nam mite chu ihiuvin. Tunia hi Pathen iti hou diu ham? Pathen hou ding dan hi neokhat kahin share nom in. Ka nam mipite ho, hiche video ana ve jousen ana heche u hitin. Ha khul gil angai poi. Pathen thu hi naneo a pat nanu napa, napi napun ana hou, ana hou pehpeh. Pathen iti ana hou uvam, hiche chu jui le chun hi jing ahi. Thangkip dan a chom lele, chom lele. Mission khat, denomination khat na chomkhat um a, alung ati lou le, mun chom khat na kichom lut kit na, houbung chom khat na gajao kit na, chom lele, chom lele, chom lele. Apin ne talu nge tile, ung kithei je ti dan in. Ichop lele, ichop lele le, kukhua kichom lut hi. Hia hi tuna kahin seinom chu hile, Pathen thu hi ichihna, ihetna kalval a hi hol lou ding ahi. Na umna houbung, na umna mission na chun phaten kikhom in lang, soma khat maicham phaten kipe in lang, houin kai in lang, insung maicham phaten kisem in lang, nanu napa, na insung mi, na u nanao, na sopi ngailun lang, insah inlhang, khosung vengsung ngailun lang, thilpha bol in lang, aneilou te kithopi in lang. Hiche kalha chu umlou hi Pathen hou. Chule ipom u, ichepi u, itahsan u, i Bible uvin ipi asei ham, iti hil uvam? Phaten chu kikolchah khen lang, kipom in lang, sim jing kei in lang, hiche tahsanna jal hon jang pat in che ding kingaito uvin. Chop lele, lhei lele ti ho hi bol lou ding ahi. Ajole kukhua kichom lutna thina chan gei kituh thei ahi. Hia hi tuna hi ka nam mipite hon phatea igel phat u ngai hi. Adeh a tahsan cha Christian khat ihina uva hi lunggil tah a gel a, lunggil tah, thuh tah a lungthim jelut ngai hi. Tunin igamsung uva, inamsung uva thuhil lhem jat jat hung kisep doh in. Ipi ti hoiya kona ipi ti ham ati a sung thu iduda khol lou a, alunglam hile mo chop lutna mo pom jing ti jong umda lou hi. Chule, Eimite adeh a Kukite lheplhah bei hi kati lona chu ipi ham tile, tunin igam sung uva, ahilouleh inam sung uva, ipi ham khat, thil kidang khat ahung lhun a le, tahsan jing pei, ahilouleh pom jing pei, sang jing pei, hiti tobang jong hi tam lheh jing uvin. Tunin GMFDI ahung kiphudoh in, thuphon ahin nei uvin. Jat jat thu ahin sei le, mitin in asangin mitin in apom le kit jingin. Hiche ho tobang vel jong hi, vannoiya kithang khat jong ahi dih pon. Churachandpur seh seh a, hiche thuphon hung kisei seh seh, Pathen banga ingaito kit uva, mipin hitia ibop kit u hi, thil dihlou tah ahi. Vannoiya Manipur jong ti dau ti. Churachandpur sunga jong hi Chinkholam te helou jong mi um nalai ding katahsan e. Vannoi kol ning lia mi het khat jong hilou chu, hiche chu iti chu Pathen banga nagel uva natahsan jing thei u ham? Tuhin mun chom beh foreign a konin mi khat thil kidang bol thei tah khat, adamlou, ana sudam a, ahilouleh akengbai jong lamjotsah thei, amitcho jong khomusah thei khat hung hen lang, Jesu kahe kei hi ti hen lang, hung sei hen lang le, adeh a jat dang, nam dang chu thuchom in kikoi te, Kukite hin Jesu hitia ipom le ding uva hi kamu hi, ilheplhah bei dan dan hi. Tunia hi kahin seinom chu thupi pen chu hile, lheplhah bei a umlou ding. Thil kidang chu mabana jong imakho uva jong hi thil kidang tampi hung suh nalai ding hi. Nu Chinkholam tia sanga gimnei tahtah, thil bol theina nei, thil kidang tahtah bol thei mihem hung kisep nalai ding ahi. Eimi sunga jong hung kisep ding, jat dang nam dang chunga hung kisep ding, ilah uva jong thil kidang mit a mu thei tah a hin bol thei tampi hung um ding ahi. Eivanga hiche ho a kona jong chu ikikangse u ngai. Hiche ho a kona jong chu tahsanna a ipul lou diu ahi. Itahsan pou Pathen, hingjing Pathen, itahsan u Jesu Christa huhhingpu le lengpa ikisanna pou hi ikolchah jing kei uva, i Bible uvin semtil a pat a thil hung lhung ding gei, kum sang lenggam kisei, ima jouse kisei soh kei in, hiche jouse ihil u, hiche hu apatna a pat a achaina geiya kisun soh kei hin Bible hichen asei hu ijui u ngai ahi. Tahsanna in pul pou te, thuhil lhem ho in khilut pou te, thuhil lhem ho, tahsan lhem ho nungjui pou te, ti chu chomlam tah a kanam mipite hon ini het ding uva chomcha, message chomcha kahin sei ahin, ini het cheh diu le ini jui cheh ding uva Pakai mina ikitem uve.